א געשריי א געוויין, ווער קען פארשטיין אונזער רבי ליגט גאר אליין, אינדרויסן איז קאלט, מען פארבלאנדזשעט אין וואלד, איר האט דאך צוגעזאגט אז משיח קומט באלד, מען לאזט נישט צורו הקדוש ברוך הוא. רבי'ניו רבי'ניו אוואו ביסטו? איי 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 הקדוש ברוך הוא רבי'ניו רבי'ניו אוואו ביסטו? טייערע קינדער אט קומט דער צייט אז איך וועל זיין ביי דיין זייט, און ווען איך וועל אייך זען וועל איך דיר פרעגן וואו זייט איר געווען? טייערע קינדער אט קומט דער צייט אז איך וועל זיין ביי דיין זייט, און ווען איך וועל אייך זען וועל איך דיר פרעגן וואו זייט איר געווען?